kirata yetorora garke yarga kirata yetorora nichecho nakadara atakadara kukatandikire shahina ukisesha itano elizoba nebiro binabyo kwezi kwikumi na kumwe norwakana kaburijo rwakana kurgashahina ukisesha itano zo mukiro tuba tuyina kadara kitwa hakadara nshosho politko talk show ni programu yebye miture byo butegeki harime byentasi harime byentunguka harime byo mene bintu bingi byona biryomwe nibanyeta Vincent Mujurzi ekireki nyina bagenyi hano yo mu studio ninyuka henyuma aho tukaturabwinaha peya na bweri inkeji nyini kandi nyineho omwami Habat Muhangi RDC ahabwisingiro sebo ramusya abakutureba TV West ubare munonga umwanju wa programu umwami Mujurzi Vincent Mukirize nyakure ningashinda musi abakutureba abahagize ba TV West abahagize benseji abakunde birungi nshasha n'abaferirwa babo nshemero n'abari mu kushemerwa kandi umurama gwitu n'umukuru nanisha batugurebe tuguganireho ahubwo burungi bwihangarito kanya kire no mwa bitadonye no mu studio aya nyani checho twinaho mwami Pade Vincent ogunusini yazizini atwiro muyangomu kandi sewo twakwakira ramusi abo kutureba babare munonga amuteka teki abo kutureba naba mazuru bwire ntakwija TV eji subana Vincent ninkusima abo kukateka teko kajotkanye to gumushija agaruka gambe n'abahurikiriza ninga n'abarebi n'abahurikiza byo n'abarebi so unkirize sime management ya TV West abo kuto program eji umutwija tukahandisana ibiteka teko nabo kutureba kandi sime bwana RDC nagezaho ntabwo kuba ubwo wabira ntabwo kuba nushuti cwekeje cya kuno cya Western RDC we karumu basigara bakavyama batabona burangite konkiyo kumoyije aho kwatirisi ko kwija ekitongore cya RDC kiribuka najwekera kunka bita bomu ateze shaba ryo mugonato na program tubaragirebe okay twadandikiraho tuzawantu maririza shayitano kandi omurama gwitu go kireki ntwenda kutera tochi turukwiherera president yagambira president akagamba rwakano rwahwire azo mukugamba ko yakaturaganisa ngo this time omukwezi oko kubanza mako gurukwije 2022 ntwija kubana tuyigura ebintu binge bituyertakigwirwe nkamashomero akcara amashomero bwatereza abantu rwaramu bahika kugira ngo nito twenko munsi abakurebeka kuba tukiri omukukinga kwa mashomero president akagira ngo tugezeho twegemesa karaganisa abanyagana ngo by December tuza kwa twagemisa abantu bakurenga miliyoni 10 rapaka hamza abanyagana mwembazi iyo ne yongera kutahamo mu bwingi nangwa yagira ngo ba RDCs bagamba abamagombora nabemiruka akagira ngo wabo naba controlling aje ukabata controlling ni elected leader yagira ngo mushemekwa mwongera kumanyisa abantu ebikwate no kujema abo kwakagira ngo takuteganya ngo abantu bakwenda kujema ida tuba kucimanya ninga tubahwerirwe je now echo kwigura amashomero nico twenda kuteraho amani minji omwabaziyogo ahubwo abantu reba nkamashomero gutuye no muihanga aga government both primary and secondary aminji nebikande bakugira ngo nishomero shutiri ya mare myaka 15 rukingire tukakikiriza aga private go agamwe bakaguza aganda bashenya aguba takashenyira garuho arono twabe twine recently director wishomero muri ryamani yajate motokanya nkampeze kukiguza nteka garra mwindira tunaye kandi matu mweno banjirenta hatu wano reba abashaba bankrupt now ishinje manisa government shemekwane batera nk'ikikatu ikabateka mu ikabatera kijinji bakabona ko barigura bishibo bibigura abashomesa babe bine are they still committed to go back to class bakashomesa abo ko baro kujatinga zo mchapati na rene zikora jya kwa ninyunuka nesente nkazo boda yakora abamwenje abakafa abandi bakata makare I mean are having to bingi muno now
preparedness yitu yo kwigura netangaza omukuru wa RDC niyo tuza kutandukaniye ayishomera mu mbara gita Kishubi iyo kumur Kampala Kishubi eshowize Saint Mary eshowize sacura ejimbenjina iki kipapuro cy'wanchore kuko ibintu biragende miliyoni 2.95 atu hano ureba fees yabo mwibuza abo inchere n'ishomero rya government irukushabeza sente zone can't the government come in now regulating a sente kugira abo kuba bo baramba basa kutwara ngo bamare imyaka 2 bakingire konga no muzire nabo batine cyakugira ngo abe nakora na rundana hati government yeta controlling agayo genyini. What about those few private schools agara abase kwigura ntubazaza kurra na miliyoni mukaga mushanzu zetam. How prepared are we as a country to reopen? Wabari ekibuzo wakitandika konka no kireruka wakireruka ki wanogira uti murumuta mwitegwire muta konka tuwaheruka no twetegwire tuta ngihanga cyashemeza munonga kureba ni oryomwe muri part of the system echo kubanza abakutureba na nyenda kwegita hamara kagabanya Uganda bona kushasha na necha tubandamire kintu bakweta covid ninga corona tino wabire na manya ngo tubasa kugira ikizo bikwingana kiti umwaka gwahwiruka ku mu kwezi nko kwa kishatu amashomera minje ngoga kingwa ibintu byona bikakingwa mbona ati ntubantu enda kwirira hinke myaka 2 twanza mukuzumukwe umwaka ukwijana tubantu b'imyaka 2 amabara makanisa amakereziya imizikiteka kingwa twena tige kigenderwa cyo kugira ngo kuba kukinga indwara nyamwite katuba bwenu nkuko abantu reto muramwobwa bakutureba twena twasirweho ahabo kuba kingire entasya ningeshe byentasya byihanga byona byasisikara abo kuba even na nentunguka Uganda yabe yenda kukabucweka mukaga % ekashuma kabucweka hibiri no butikitiko mwenda mu economy bwenu nitwara umuco kusima abo muramwogo kwizira umbwiro obu nikirungi kandi nikikuru okukira munonga abamwe babiri bakikwata kuba yenda abandi bakishobora kuba yenda konko bwatwete mwihangwe tukakimanya twajya mukatwije tubasiganira n'abanyayuganda ecyamashomero nikingayingana n'ecyamakereziya kingayingana n'ecyamakanisa nikingayingana n'ecyobushubuzi tina ibintu birire kurungi kwiyo kinani twabugufu rwagati yecho nanisha abanyayuganda twena twemanye abo ko bantu basakushabe sente ukashishaba umuntu atazine ahita abanyankore twinefumu ngo amashitano ugashaba enjiri warebegine kwe kubeta gine to kugira ki to gadishaba mwene strategies izi government yine ni nyingi abo kumurika kw'abana konka ebicweke bibiri hafi yebyo nebirga hamuzire kandi bugarukana har government amashomera minja gutuye no mu Uganda araga private kandi araga public amashomera ga private abantu nubasikirizwa abana kushikirayo kandi bagaruka bashyikirizwa amanu go muntu ayine naza yishomerere mbene kecu wanonyereke cyandiko cy'abishomerere twenda kusima government ikateka amadara gatakushana hati nyokanye kanwa kagamba amashomero go nashomiremo n'amashomero ga butosha zakabohe zambara secondary niyo nashomana nazo mbandi konka rundi jo wacire mu kushomera amashomero amahango agagukurana bagambaga gesente nyingi nawo niyo yagizire choice mbene nyo mbwiro buntu kugambira bakutureba ati nikirungi waba nugura inyama yo mutwe gwente no megaha gwawe ngo basa kugambira ukiri abo kwantu enda kugambira bakutureba ngo amehanje umwe gita kanyamunyu arwo kureba abantu barga nkato kutwakurwa mu studio twashohora batahibanja bonyine nkahato gwenkaro yana basa kugira hiya cyama shitameho abase kurya kintu cya sirinje mitware 5 hata na inaza kumwehanga karye 5 keye mbasa kweshanga mu kizu heto nkirijira ukuriye cyo 15 teka ngo tuwoze by choice nkirijira amano go kuboyine dene cya kandi ekikwatirine na nembera yiturumu nitize sore state nembere rushasha muntu wena abuko batino babe na man covid neija kija abiya twire nshasha nabo abarho ntsima hanga kandi ukubana ugamba kwetegura kwa government no kurunje munonga abo kwatuyine mbaziriwe neija nkati singiro
izoba ryo rwa kabiri embaze izire twasa kugema abantu tugambira abantu bagumize mpagemese okwetekateka kwayo abashomesa bona bari ya priority yo kubanza kugemesubwa nambono utakatungira embaza zeyo Kisingiro district twine imyanya 18 yo kugemeraho kandi police kanekera kugamba imyanya ya 3 mu district konka Kisingiro abo kwenda ngo abantu bashikwe imyanya tukagitagura yashika kuba myanya 18 ekikubasa kuyamba abantu kugemesa nambo nisinje kutunga umbaza tungira umbaza kwenda kukake mitwaro hinke buri network eshatu doze zezo kutukuzigita zona cyangwa ombwire buke aracererwe nukuba gwahwire konkito guko government togundi so umuntu nabasa kuvuza atabwo nkino mutunga mukemuke mutunga mukemuke abo kwana guguru kutaho muyihanga kana buguru kwisha mwakoze sajya ukano ishukaho nko kwa wangambira aha tu president kagamba hongu abantu bareke mbazi ya siskaru mu mwanya bashime kubona bavunano ninkirizana nawe abo kanyoni nishuka na rute yahwire mbazo kwisingiro n'ukwakari kandi hamwe bukuremwa kwakari nishonga nenerebwa hata bakugira ngo gemera myanya 5 twabantu tutire nkisingiro hati constituency zikanyire twineka constituency 5 ekikuma so mu constituency nombano mugemera mwanya gumwe bweni to hibur here center 4 niho kugemerwa here center 3 naho biba kugemerwa kandi twija tugira umurimo ubwo kushobora tukagambira abantu nubagemera ngahi zanyamuyanja here center 3 Nyarubungo here center 3 Rwekubo here center 4 Nyamuyanja here center 4 Urugaga here center 4 Endinzi Rubondo yon na umukuru arezi nko kwagamba wano rero doze zikutaho mwihanga na versus the numbers z'abantu abakwenda kugemesa recent abashomesa bakabiza abashomesa bonka bahikosha nk'abashomesa 500 arahombaze doze z'abantu 50 notega dango ikitikuza kutendera tire hari mnonga recent arabaye no predicting kugira ngo twagumira pese yo mu Africa because Africa yona nga continent teka gemere 5% y'abantu bayo and yet in Europe amahanga gagemere ushanga at least out of 100 people abantu 97% bagemere age pace abamuka abantu bateba ngo twagumira ari na no 2030 ndiza kubantu kiragana sabantu kubagema atego n'amahanga gandi konka kandi hangiriye Uganda twetiri aho kantu baririra ngo mu kwezi ku 12 tubasa kuba twagemise twatungire doze kwika miliyoni 23 ezo kubasa kuba ziziri kandi kitwina n'amasukunu zija ninda mutayi wanje nareba mucyo basa ukuri ngabasa no babasa kurengaho kugira kunkorana yereka mutubasa kugemesa turenge nawe abo kuba amahanga gumu kugamba gabajunga gugamba bo pate yabo yo kugemesa bari nk'abamazire so hati opportunity ni tugarukira kuba babahereze kugemwa tubagumana bagemwa n'abagemwa hati tugira umucya gwo kugurayo echaresire bayebembera mu kugemesa obabire no bajumbura umbazi gwo kugemesa ababire no benda umbazi bo bakatayuka tugire nka deposit bayambo mu gukora umbazi so bwanyuma umbazi kugwashohwire babanza kwabo na nokta yo advance ninge bakweta deposit muri nyankoro rwito rwabutosha nkengamba yerigene so bwene mbazi hataga amahanga gahereze koko korana bigure mpira nabatera mpira hata bo bagemerwe hakitwiro mugisha kugira ngo hatukunu yantutunge mbazi abo kubateneboneka na muntu mu district Kisingiro mbazi guriyo hati okay bagende baze bagemese ese bukurunji omukuru padi preparedness yitukihanga omukwiza kuyigura amashomero yonko umuntu norebota kandi kuba kugira ngo hati uhabure notega ngo basheme gukora ki icyo kubanza nyenda guterera abanyarwanda bona bo kutureba muranga baze kugema namwe nyobo kurantajwire maski ukatubwanje bibiri nabahereze so hati ndije so ayuma bakutureba watunga opportunity bakagira ngo akabazo karo gendo girota ukateze kataka wireyo tugabugamba bya RDC byo kugira ngo kugukwa bareta nuguza kwanu kugwera kimwe abo bashiraranga kabahebugamba kwa kubana agamba mwenu bwana RDC yagira ngo abo kushomera mu mashomero agagesente nyingi ngo no by choice umaze mu RDC
reka kunetera abantu twena tukabentwenda ngo tuzereke view konga turemwa kuzayo ubundi tuzowagingo ninga tukiremwa tuzanka kuri yo mucenya ari yo mujodera natekereye nanga pero iyi 15 but it is not by choice nitweshanga omyanya yiturumu ahabwo kuremwa kandi kuremwa choice so tino muntu atakwenda shomese zentare tina atakwenda shomese zenankate nangwa no wakugira amagezi sentence kuremo kuzayo yeze miliyoni 2 n'emitwara 23 n'ecweka tezuku tabana boko abantu bavazira bo bakora mu government eje NRM muzire yatakora mu NRM government nozayo so abantu abinji banenirwe mbebu mweno preparedness the government take abaga prepared itwirine ko room crisis in fact by chance abashwahili mbaketa kubahatisha ariho kire chikweto kubahatisa necho Swahili kubahatisha ni yejo by chance ukashanga no surviving by chance arobu omgenzi Idi Amin wa president wa Uganda Magaraga Gona uyagira ngo ubiyabari mu second world war atamaza gakanga gwa kenjura atkunka ngumanyemerira atagabura kunkwata amasasa go gwa kenjura gabura kukwata so ejo ni miracle kandi by chance because amasasa ganga gwa kenjura ukeshanga omurayini yago nagakwatisha n'ubundi ababindi za vest mweno hati nebiro bina byokwezi ku 11 2021 omazima turi mu studio ni nyenda urwakaro rwo kubanza kubanza umwaka guru kwijoga ariko twete na nogo nibija ko batakagemire bante miliyoni mukaga uko kubanza first week yuko kubanza twete mbija ko batakagemire bante miliyoni mukaga aba this simple kati mbeshati ati turi mu 11 so by the end of December rangaro byapfurikiro mu Uganda ntuje ko batakagemire bante miliyoni mukaga and tindu mfumu tinkuragura even by 4th November next year 2022 aruwaga ngo mwenda mbe mwagemere miliyoni zinga tubatwine 12 miliyoni 23 nibija kuba batakagemere bantu miliyoni 23 by next year after 1 year yes because they can't no manya kikabe kiri kirungi nkaba bogambira government kuzaha bakagira ngo amana gitu make tutukubasa indi turi be better konga ugira ngo preparedness yo tubagini kuruno jangu ninyenye no bushoborozi muri nyero kutegeka yange timu yone kwebembera ministry education kabe nagihindira nagibingire why warga kukigamba ngo amashomero gakurirwa mwe bishugiye hati birabere no mabati warebera bakufitemo ibishaka amashomero yindi shomero rero warabireho ukashanga biriye bitubariyo mbabitema kubyo mu compound the answer is no warebere abantu abariyo mbahunduza amashomero ngo mbarabya karangi the answer is no warebere timu iri kuverifyinga abashomesa bamwe bakafa abamwe bakaza kuvuga boda abandi bariyo mu kutera amatafari ababishiki bakaza barabu kuza gukora bwa maid umazuma na minister wa education today takumana nemba yabashomesa yayine she doesn't nangwa na RDC shano bundo tuyambi koraze kurugaho wa mukutu ugambira abantu abashomesa bo ino muri isingiro tushangota kubamanya so tukubasa kungira ngo ukwezi kumwere cyeka from nawe nguruza kwigura amashomero icyo kubanza hari abana baye bari mu P1 katanke na P1 last year abaye bari mu P1 mbaza kukinga mu kwa kashatu inawe bagenzireho urugendo aba bakaba wenda guraza radio bakasindika biriye byananka bya document ngo bibashanga mu kabashomere mu makagabo nangwa bakaba humuluka hora stia
tingumanya bakaba ko mu cyakangaye tubaka tugambire aba bana mbaza kutandikira mu cya kabiri nibazagaruka mu cyo kubanza tine ari kukinyega hina abana abaye barya bo kuzo mu cyo kubanza abaye barigire mu top class abaye barya bo kutandika 2021 kuzo mu cyo kubanza bakuza kumura ko mundu go kubanza tubarahumurikire hati baryo mu maka bamerire ebereju abo amwe narebere bine mpara iyi baryo hati nabana ababe barya bo kutandika 2022 nabo mbazo mp1 hatezo nseti zingahi ishatu z'abana bo kuzo mp1 no kireba ni nyendo mbiro amazu mu ngambiri ishomero ryo rukumanya wade hati eriyo nditera matafari kongeraho classroom umanye tukine social distance no kireba now aba bana bitwino mu makaba merire mwe bireju abakuza kuzo mp1 abo government takatebeka ni setting ahurire mbagira nangwa ngo batire program ya tent ngo mbaza kubatera ho tent abo batakaterira program y'abashomesa twakumabira abashomesa bangayi tubakuma no afire no they don't know no kireba nanka kuyagire gamba no ho secretary w'abayunato ijonka akayenda gamba wane kiro cy'abashomesa atumanya yito abashomesa uriya byati mbwe tuza kureba nyoni we president wa Uganda no ati nze ngaruke nkuru tingwa yo mukoro wa burebere nyoka bure harayo ati nze ngaruke ati mbwe tuza kureba nyoni we president wa Uganda no so tukungira ngo January noza kwigura amashomero when by 4th November taro program yo ne yagiriwe natwe tukumanya bo kuza kumurukiro mp1 no baye yo babamanyire naba babe baryo mp1 2021 2020 baryo mp1 naye baryo bo kuzo mp1 2020 naba baryo kuzo mp because ni bishaya bikuru abana baryo amyaka mushaje 8 tubakagire mp1 because mbona bakabakingira nenyima to kubasa kumugira ngo abategerize nikimanyisa ngo riyo no mugira ngo atagaruka kushoma now ababe baryo mu senior 5 nangwa rwaba senior 3 senior 4 bunda abo bembemanya konka ababe baryo mu senior 5 bizire bashangwa mwe ndizo set yabana barigire kushoze bigizo ibya senior 4 nawo mbaze mu senior 5 no kireba schools ari not ready wawagamire ngo ga private abingi baka closing za banka PPP zikwasura ubushomero bwo bwa private zabwezaho no kireba aba bamwe kuntu babasa babona binvestor ko bagahindura ama hotel amashomero because tagakigoba mbwenu wabo ine government iri kubahatisha uguntu atire n'abashayiri we nama yo kubahatisha kikumanyisa then koko ine piro bambagambiyo no gwejegera because notine kinde cyo tegerize abo kuba natabo ikibara kugambira ikirikuza kubaho so mu January president akagira ngo bateze bikatubiteza ntuza kwigura konga pate no rebe kano ikiriza kugira ngo amashomero finally gigura umukoko no gakaga ryago kwigura even yesterday mbese bagakingire ki because statement ya president negera ngo be bikatubiterwa obabeteyaterwa naza gigura tuko hatagakingire ki why because if by January na kugira ngo by January baba takaterize abantu miliyoni mukaga nchimanyisa mu covid kuyakwije ndijo wevu hato baturiyo mu yakana ninge yakata ninge mukaga abira kujuturvere rake tetwisire kweriyo kutwita kutarho nyoniwe mbese tubentu kirra ati ninyenda ngogo asigaye yagira ngo bakize nangwa miliyoni 3 yibatandikire bazikize na ukuru takakize miliyoni 3 abantu miliyoni 5 mbiro amazuma Vincent tukuriya ngo turuho ahambabazi tukabenta bataru so January ubahaboki president naenda kwigura economy nango tumashomero gonka economy yona amabaranga agarukamo ibikesani bigarukamo rogi zizakora buri kintu cyona kizabugira kita mu January abukuba address yererukire ikigura konka yatwereza date ya January tuko konka nyenda kubiro amazuma
ngo by January kutwakubataka kize bantu miliyoni mukaga ukigura ngo ka miliyoni ninga bebe kuruna ndakwija umurumbarara abantu bakaza kwenyiga nkate bikomera uko kubireba wabirebera kubiri temba bazi abantu bona bo kurumba komera tubatire bikatu they are not tubatire kunkanura umutaryandijo hatu baza kureta ebikesa baza kwigura amabara baza nemba bazi mwenu abanya-Uganda itetino mugisha tugizero bwebembezo bibi kunkaranga yaguma twaterire ako bashijaba ibiba kuturaganisa kunugira ngo bikabaho kuturinko mwiguru ako mbagambe birungi byonka konka bari hena kuyo munya-Uganda rukurabamo survive Vincent waribe enakuyo munya-Uganda rukurabamo survive mwene umazima kushanga umushomesa yabari headmaster yo natera amatafari headmaster ayo matafari ubu natera amatafari genje yo mwana we wabena shomesa P60 hati mushomesa headmaster nwari yo natera amatafari gawe mutabanu wawe na marawe bari yo P60 headmaster wabo nwari yo natera amatafari genje yawe mwene nchaka yana ijagar ko mu classroom nanyirure bitogi nagambura ujungu buzimani kibasika so arwe bintu enaku eyi abantu batiremu kunka namugambira takatanikire program musa akahabira umunanko mu niyamba akabira umuyamba na nabizraeli for 40 years bagira bati bagarake babarga bagira bati banyime imyaka 20 bambuza bagira kunka mushija we ukatwihira yuki abwo cywaga bwo turikire because enako yituriye nturebera umwihamba kanekire nako yitwa benturebera Misiri why did you not leave us there in the first place konka bo bakagira umusharanga yahurire shara yawo yahita mushaje atati nitoka tukura twafa buri kirorebere kandi yo nimpendere akahurire shara yabo yagira musatati atubato nijikwasoha jikaso jushu kandi kuyaje mupaze yajya tumuza kasozi baza kasozi yagira musa ati insirangiri ya buserari yanogereba ati atanagireba mukamani atejo niyo kanani musa for 40 years akataka giranzi no kugiranzi era kubamurekireho na hata Israeli bwanyime imyaka 10 hati ni 10 20 na hati kubakiri umukwetorora mwene rihanga ndeba hangata buriraka bakagambira musangu batoni gikwase Joshua then bakagira ngo rebe imukuza hariya ntiza kuzomu huzyo pare taine amaskongi RDC ati pade yagamba ahanshonga kutwakuza kumuruka nko muntu wayeto of course yo muziri abana nubakumuruka bata the first day twajya ngo urwo kubanza urwebero binga nko next week kumuruka bari abana nubakuzankai abuka ngati wani yanagamba I try also to imagine hati umshomesa naza kubara kukatugambe anaza kwakira bahi who will be where uwo bari munonga icyo kubanza ministry education tugomba rwo kubanza kukinga kutahoro kudown kandi bakagaruka bakigura cyarabireho hati nubageta opening in staggered manner wanji nubigura umbicweka konka takashiraho na nyenda kuhumuriza mwana wanje pade ngo nubo kubomye na izingire nganye na nyoka katunka katera ko kubanza natera ka kabiri akabanduze konka nabathabura ngo stilo na twakutungo bukatu tugume tutahumasa kugira ngo ubundi ko burwire ko burkwija shana no muterimba zitakabasa kugumiza mbuka babwinji so mbwene tugezeho kubatityo cya kabiri ngagambira abakuturikiza ningasha bakutureba ngo ministry education yitegwire kandi kinani nyenda ngo umuhurikiza na wayitegereze president ko akora directive yagira to kwigura kurabo ko kubanza nicyo bacumanyisa ngo abar kwigura batanduka ubu ukutera plan iyo mwampada kushaba kugira ngo kubaramanye ngo haro kumurka abamone bateka ngo bajya ngo bahumurka ko kubanza
rero mukashisho rangire P1 ishati obucabaho commissioners abariyo ministry education abo ba technical people bariyo no arranginga okuba kwija kuratana konka kutandukana January nubwo bakumurka in fact no bagambira institutions ngo zihumurike cyo banza okwikumuna kumwe hari universities zitakahumurikire ahabo kwetebekanisa zecho kandi twatirine na nebizimbe byombe ko biha banyabuhireho shano mu district zindi ezo zinti kuzetegereza konka district yisingire indukurgamo na chairman wanje C5 na team na secretary of education na education officer ito tukazaya amashomero tugarambura twagataho kugarambura kureba compound kuzikozire twareo kubita amashomero gitu garija gisingiro kandi ito turemerire hari amashomero agagumize mu Rugombekwa hatu waza Kisharira primary school waza Nyamuyanza Central primary school waza Kasheshe erukushanga Kashumba waza Burungamo modern primary school class mushanzo zona kombe ko murundugumu umuri singiro bino byombe ko umbwiro bwa negesha program yacu nubwo akwigura kashitito government ito tukora yes abi kugambira bero mu district mu myanga ngamwe na yakube area yo kweta hari mabonaho secondary yo neyimuka complete yo neyimuka na hateri yarabajwe nguto ubundi utakajya unagamba kitari kindi no bakwigura amasumu wasako bagambira itwisingiro turi tukora nene cya kandi ecabashomesa kugira ngo abashomesa baruho tukubamanya government ne bamanya habo kuba abashomesa ba government bakaguma pero bagumano bashashurwa government ne bamanya umushomesa weno wa government akaguma ngahi ahapero bona batunga mushara yabo kandi batera returns kumano bagarura no bagarura. What about private hata nyoni jagambira government schools so nagamba mu government school aho kandi bu government yo kushashurwa then private schools bine private arrangement aba bashomero agaba buntu neteka tekane buntu abo kaba babe n'amashomero gabuntu abashomesa bingi tabarashashwirwa n'amazima aho kana n'aba private schools esente bakana bazihombana mwena abana baba batakwija tabarakutunga sente mwene kinani intereza aho umunonga aha kigambo cya police directive ya president nenda kuteba nko kuba kugeta police kwebaho then barunda policy implementation cyaza kuza kito mu nkora ngato kutwanteka kwijaha twantuma unushahina tukubasagurika kuriya tukajya mu bishubuzo niza kutweta TV nibatugambira bata ntitamankaye no ko kwikaho ushanga nk'iteka namwe ngato mu studio abakutureba nureba arubuteka nagamba yagamba so na nebindi nabyo uko biri niza kutebekanisa nene cya kandi kinanyera gambira baturikirize umwana wanje kushobora ngo abana bakuzire bagire birejo n'amazima bagizire birejo kora kureshe birejo tubikwija ngo abandi bagizire nenda bakora naki konko umuntu uhurire takwingana no fire abo kwa bamwe nibashoma bakuzire because cyabituruho tinwa bakiteka tekire so tushangira abana because nozarumbiri umutuma nozarumbiri to kuzara mutuma hari abana bakubana benda kushoma n'abantu benda kusisikara so nanyenda gambira bakutureba ngo umwana nubwo arabakuzire agenda ashome abo kuba tino waresire covid kandi batugira ngo wakugirenda akagizara agumize mu agende ki ashome mbone wanombuza mbone covid kwija ibintu bikagira atarunku kubuza eshato yeza kutera nobuzote impanekera heke kazanje manyesha eshate katera yahirkenju to kubuza ncheka zikagenda neza so mbone mwe bukagenda byatwarwa covid kuyatire ababintu bashubura bara bagwerwa kagwe abashubuza bashoberwa lockdown yatahamu kafi yazamu mwene ibintu byasisikara so ibintu bikasisikara abo kwatino wabira bazireki abirebere kandi government yo kugamba une batsa no government ka batsa hata batise TV West yatebekanisa hata machine zakora hata government yarengire foundation yo kureta hope sinje ekigura economy abantu bakatandika business ne batseta ebaze kusustaining entaro mwenda zabeskuratine zimwe zabakone bayitongwa bahiboneka bashekura kabiruzayo Northern Uganda katerera obusinje bukikanyo tukahereza n'abasomali yese zikagarukaho hata ne batsa nawe hata bisirayira buru kugamba na Musa no kubanganisa kubabanganise nuwabe nabebembera Musa yabanganisa bamuje ngo nuwabanganise hata bikureme so uranga kuyabahire ebiyabahire Musa ya harpota hatenye nabahamizi
tumwe n'uwabiriwe haturemwe konko president Museveni takubanganisa aha kutora nahamanya ahubwo bakajya mu Uganda teri kuza kutera karuru tuhakatera takuza kurahira yarahira tajya kurahira yarahira tekisoboka cyasoboka numutaha bakirya mbwe nicyo nani nyenda kugambira ngo government yeji tekubanganisa ecye gukora n'ekimanya konka ashkwate na speed ya vaccinations actually wareba ubwire bwo n'ubutwamara if you count properly ubwire ubutwabanze kutungira mu first doses zemba ze abantu ze kwijana na hitwahika abantu abajemirwe nenda ko bahomera kochi kugira ngo mu 12 just mu kwezi kumwe na nebiro azanjira Uganda ntujubarira district igana na mukaga igana ana na mukaga hati sinjiro yonga ka district abantu abutwa St Germany kemitwarena emitwarena y'abantu hati emitwarena y'abantu wabaza mwigana na mukaga average tokora hiti yontu tora umuntu ubuza miliyoni ina tokora hiti yontu tora hati sinjiro twenka twasya hati jine emitwarena tutungire dozi zukurenge emitware 3 eziriyo ziriho abantu bangaye bayo mu isingiro abantu bo kujemesa nabakibarabe emyezi emyaka 18 nabanga totore y'abantu bona turi abantu nkaga emitwaro nkaga ya population yona harimo n'abana so twahika heritage so nyo cyanje emphasis server kiriya tinkureba nangwa n'ecwano ugambe cya ecwabuza ngo turazi koko kubanza amane kabe emitwaro mukaga manyena na miliyoni zinga ibyo tibyamani nobagira ngo population mpango yaheza kugemwa resistance naro kurwanisa indwara nukubaho kandi president akagira ati ntuje kwigura economy baba bajemerwa naro batajemerwe that is a set target nuko ya settingire ngo ibintu bitambure bityo konka scientists aba science kuba kushanga kitari cyo nubagaruka bamuhabura nubamu advising aboko byone byabe nakorwa ningo kuragira kwe kuona nukwemera science aba science kumugambira because hatu we president kandi nokoroye naenda abanyayuganda bahuriri kandi we kirungi cye tagendera ha pressure namwe no kumugambira wote igwire manya tujyakite no nabanza yakitegereza akikora kandi areba mu kikiri abo kanka cyuwagambe cyo jya ngwe narimu neragani sensi nkurebye gamba ngo biyone bikozere ngwese kora irenge ngitsire ngwe naye cyaba kirungi twagambira TV ngo tugambira ruri watakutureba mena mazuma bakunde bakasayiza kanka RDC wara na size ya pade hatu no jango uri regeno ntuturebe debo mwana yatereza hari hogo no pade hatu nyondo RDC ukwezi kuira tungira umusharano hati we urire kubinori reje ona ko akahurire namone reba harabajunu basa kumanyekero mwana nakungira ngo ito tumayo kubagera so kibakimanyisa ngo nuri um private sector ngo mu ampade private sector arumuna akoreramo namone waza kungira ngo mwana ukorera umushomesa akakorera umutabana umwana washomise hate gente kateka twagiye ntuza kuturage umusomo haboko hano manya nimbasa kwija nkoro wawe kandi wijoguro wanje abwanyo nanye neko kwanyenga kuguza amahuri kandi ceza kuguza amahuri nokashkanka shango ine cyawe economy hands ucyo ine no kireta nanye kinyine kireta pade umushaya jang tamu guesswork aho pani wajya actually umbi wagamba reka ngo nokutebereza batebereza mugaya kwereka ngo hariho methodology bari batora mukora ibintu manyogo na saktekinga yistayire abana abe batwiriye mu bashoma international schools tuzere kingire twikirizana ababa bana tubakwemereraga aya bari mu P1 ubu bakinga hatari mu P3 P4 they have never stopped going to school. In fact bari yishomero neito gambra ababa bana nibashoma bakireba Vincent so ariona agamba bana bitu abamirire birejo mu masho konka be bari yombagira bata bari yombashoma so ningambo kubatisha hari to aba utarubwinganisa uburyo mwihangeri abarukoza bariyo n'uburobezo rukugira ata rukunyata that's possible ko kwenda kumanya yaba shukari yahikamo umukiduramu cyacaye to kubaza wanywa ejaga yona akajiko kamwe ka shukari akakena kakacaye nakakoreka ngo shukari yagereta
yazamo hati nyenda Vincent mbere w'amazima ko kurga gate ya TV uzayishomero tuko hari ishomero ayera haro preparedness yo niyo kureba ko kurga watambuke nguto uzamatazi hinde cyo kurakigendo misho za a municipal school za nyamutiyobora za primary yoneri hina na horo kurara do you see anything going on mwenu RDC kwimkakagira ngo isingiro omu Uganda yona ngo yamashomero bariyomba gombeka bariyomba gasigerange RDC please Uganda tisingiro kandi isingiro tu Uganda ninyenda orebe Uganda abariyomba reba TV bose tubanyisingiro boga imwe mwine mu kishaki kushanga imwe abaganya amashomero bariyomba gombeka mbagatererangi abashomesa banyitina ya fide tina yagire barabu tine buri kintu cyona kirede imwe numuza kutandika hatwe n'ugombeka girente ecyo mukishira murungi to kuterwa karuru wanoterwa karuru bambiza kushashora bo kwa kwano ijukaje kangambira ngabira no turi umuredi ntebyo rugamba okuba kagira ngo rwampara tine kitakorwa rwampara amajyandiro eka rwamparadi mujyanta abantu bariyomba kurura kore no gamba amazima turiyo ntuzomurumbiza kushashora kandi kore no biha nabwe mbiza kushashora omazima kuwanoterwa karuru sharira bwanyuma yo buri kirore biririra nakugira ngo isingiro omu Uganda yona yite kunu yatwine mashomero nichira kita tranga gisingiro gona ngariyo ngombe kwanga sigwerangi agitu gona onyikirize kubuza tarona gwana nekinye cyo tranga nyekankubuzaga tanagira ngo gona ngaterwe ranja nakwereka gakombe bwasho mu Uganda yona nanye kanchi kubuza tugambira garwamparaho kuzarwa nyumbuze bisingiro no zarwa rwampara tugambira garwampara uroteje primary school riyo nebyo kwa ningira baho uteje bariyo bagishakara Uganda yona isingiro erigire kuba namba yaka omukoraje government yatuhereza extra money billion 3 nemitwaro rukaga hati yazitwongera deburebe nakabwana RDC hati kandi hati twazo management etakuza kubasaba kutureba kumanye iki turiyo ntukora hati kuba kuza kushoza katugire nke bigeze bya senior 4 boreka district okuzizanza ukora hariyo district zukushemba ukashanga katugire nkamorata ukashanga tiyabona mwana first grade konka agamashomero agagwire na naba bagwire nabona baroho abandize owa kabiri wa kashatu mukugwa timoba ekingamba uriyo nogereba so utagira kuba kugwa bariya bona batunga zuru arho owa zuru arho wemo arho wibiri konka bona bagizire bata bona bagwiri mbira tuwano ndani kugira ngo Uganda ngweka byama yarambikiriza utubira abakabiri muri ki performance umukoraje ati waza ifaro muchari bakireba umuchari no bapanga mu abantu abafiri katugire ngo mbabahe namba hari mu namba 1 na namba 10 mbwe namba 1 ne simira na namba 10 manyofire takayomanya namba 1 hati abaganda bo mbagira ngo ubukokoro bugenda namba 1 umuchare nagira ati nyo hakiri nyoni nye namba 1 your namba 9 so oba mwaba bakabiri mwaba kubanza mwena muryo bo kubanzana n'abakabiri umuferiye kandi ibindi yo ningamba tori yo no bireba so mwene bwana mujuruzo takanyira nakamuzindaro nagira ngo agita amashomero ugunarga rwampara abari kurga rwampara atugambire primary yari kumanye bari yombombeka primary ibongire ekizimbe primary bari yombatererangi teri na hano yo murumbarara nagambira amashomero agatikiri tarho activity yona buri kintu cyona kirye ishomero kigizere ngo cye hate nebiro binabyo kwezi ku 11 president nagira ngo kibaza cya January abana bashore baze kugira bata baze kweka nukireba ndiyo ni ingamba iki nagamba ikitakubasa kandi kwihakina bina masuko abo tinku bazibera konkanyi woni ndeba writing is on the wall that it is practically impossible kushanga
ngo abana banje umwana wanje wabe yasiye myaka ena 2019 nanda kuzo mucyo kubaza 2020 bikaremo icya kabiri 2021 icyo kubaza 2021 cyaremo ha 2022 umwana wanje ngira ngo bigwire nuwari kwenda kubaza yishomero nubwo arayinebirejo no kireba ateri ishomero ritakongera tirgine elastika nko barayikombaza kunyura elastika mbona abana mbazamo tubagaterireho porogaramu kugira ngo abaye barho nubo tukuza kwakira first then nawe baryaho kwija bwa nyuma yabo tubakire second then nawe baryaho kwija because in set eshatu that will require more teachers manya ati na nubwo ariyo nagera ngo abashomesa mbatunga sente emishara yesu na n'abasirikari bita bari ya Iraq mbatungira emishara abo kuziya yetubo anabanyabuzari so nwaza kushanga umushara go mushomesa ruvije kongo go mushomesa arho ninga kafu because icyo mushomesa kufa tukikwemereza mushara gwe gumana kugira ngo abo kuba batubakora verification tubakumanywa afire tubakumanyoro kenzikorwo amashomero garwo ndigire kuza deka ngambire ndigire kuza ayishomero rumwibanda kurondo umwanya gwasi ni ya 5 nashanga yishomero ati naro taro headmaster taro basa taro secretary kingire ngiriye kurondo mwanya the school kashungwe bwo the school is closed ati haro musirikara gate nakugira ngo tubarmu mwiratiwe verification nubugikora mubuza bayi because these people are not even at school they are not there so nano gugu nakimanya ndituba kumanya bashomesa vine ati because bona abantu bari no manyori ya rondeza ukamusoripan vingo kamushomo rondeza ugu kan mwine busazi new government yenere. Okay, program yitu nakadara kandi studio ni Vincent Unjuzi nyine omwami Herbert Manji aradisa Bwisingiro na nomwami Pade Vincent turi tuganira ha preparedness ingashi okwetebekana so kwarebekiro ningashi okuruho okurwiza kubasa amashomero kwigura umukwezi ko kubanza ko president yagambira actually umuko kubanza tare munonga ahubwo atwantu baraje nobwire buce tino kwezi ko kwikumene tukahumuruka kandi kukuyana gamba na hato muzire nayebuza go mwana ka MP1 wawe namkuratira takagire ko nkabona nibaza ubwo mutop class wa bebe neshonge za kubasize kuba tingumanya kunka maybe they know how they will handle omukura RDC twatwenze tambuke echo aho kwa muntu ine issues njo muyanga hariho this current rivalry hagati ya prime minister Nabanja hamwe na numu mbafushango mu office ejo aho Nabanja nga prime minister kwabe nagamba gizirati atkanda at office ya ira neke hi hato mu nchiko nkibirisha terukire kugira atakchena zabataziruma ati nye kizu cyanje niki nani imperezo uhereza ikizu cyanje niki what people need no uhereza nyo ni imperezo z'abantu uhereza nango yagaruka yabuza agira ati bishi okuza kutekeza shonga social media kandi tugire nchiko no bwarata kuzijamo ona katuri na hitamanyisa hateje neshonga yamani abo kuba hiraroneka behereze kujya nyumuru naza kugurero kwa nontata so ahabwenchi abantu babiri nka bashimiye kwikarevo actually mu papara rwerizo burwa new vision bantu babuza ngumwenu vice president Jessica Rupo eje nshonga naza kugidifusing anajibasa ninga webare ntaka gishikiro nikimanisa chechi no gukora ninga ukutomerana kw'abantu niki nakamanyiso ko ntaka gishikiro hoje nani nkwereka kashana karyaha abo kwerizana ndyo mu ndinzi ndinje primary school hateze zo kora tanks ziryaha zona preparation yo kwija kumurra koresa abana kugira ngo nicya person wendize mu mweta musime Ersoni ata nani monitoring ubwana umbuza ari kumbuze byahanda kwanga kugambe bisingiro aho kabayibanda ko bari mu studio takubiresere hateze na tanks ezazirya echa kabiri umwana wanje Pade zirigirenga ministry education bageta dedek zirigire development mwene recente zo kutunga ku rwo ministry education no ministry ya government kugira ngo tuhereze nimwe muzegurire yes bisingiro tuzugusire eje nendinzi onkataona kaso just sample hati sebo mu Pade ndebe kinaga kiri kinjo shutu ngino waresire covid
gumisiriza covid kija abana b'imyaka covid mukaga n'urwego kwaje kija kubitereza ubu n'ubweremo Icyamuhe- Kenya tariyo bana bameze rebireje icyamuhe- Tanzania tubariyo na Rwanda tubari bariya icyamuhere cy'abana atakubasa kuba n'imyaka mukaga kamere birishu niwe waje tumwana kandi n'imyaka iri ona imyaka ibona mere birishu wa muranuje ona umyezi mukaga imyaka mukaga birishu koke bekatibiri kikasitaba urikizana baturebe mero cya ikintu cya prime minister na minister wa disaster ukhabana nywe ko umuntu tinkuhagira abo kuba twine bitwikiririzamo because government is a system system nekintu kwatana nekindi bukatambura hamwe nicyo kiko kwita system prime minister nabaine job description ebikugambe cyashikire gukora ana ministers bine description zabo so minister nahandika arukwereka ngo docket ningo mwe hina arabasiriyo nywe ecyo kintu nimbanza nkifurira harevejo nkita harevo y'umuntu n'ubuhangwa abantu hina bine conco cyo kugumisiriza haro n'abatine conco cyo kugumisiriza umuntu nabasa kuba uri umuntu ebe nokora uri nka RDC for example ningo chairman RC5 ningo rukawo nko kuba turi mu district nabakira kubuze cyo buzejo bishi wa RDC chairman RC5 kawu urukukiza mutayi wa manno hatete cyo kibuzo cya debate amanu ga buri muntu na description yo muri mugo nebyo yine kuba nokora chairman RC5 for example arutureba navunanwa unka political head kuchwera mu district to decide then bwanyuma babanda basigara ba RDC nabandi barebe chairman yacu mukora bareba ngucyazo mukora cyaba nkiteba umu interests narumbi umbyetengo bya government nyo ningira ngo ubu tutineho kosi eyo kubanza kushomesa umuntu yaba minister akabanza yashoma kosi yo kububwa minister nkuko kugira ngo wakuba umushaho bakakushomesa ubushaho ukiza kuba engineer bakakushomesa ubwinjini ukiza kuba ekindi bakakushomesa ngo no bukiriye kintu cya appointment kuba kwa appointinga immediate rutandika gukora ukora kwawe ko kutandika ebimwe jo byegera obumanyirira hamurumo nkundi kwenda mu kitwari so hata cyo nkira kuhabisa n'abantu abo muri leadership ese kintu tikisya kintu cyabanza konka masika gunyine they are going to nubija kuba sorted one of the vice president naija kuba yambata abantu bija kukira kuyangwa munonga abakweta ba permanent secretaries permanent secretary nuwe technical person umweno ubwo ministry naija kuba namanya mweno ratwa twagira mu challenge zabezirwe mu ministry ya agriculture na ministry ya security umbirumwente manyayujwa biha hakaba mu akantu konka bija bakasotinga dockets zarewe mweno umwene bikubaho nito abakubana babireba turatabisima because warebe bar hano handika ekabanza yarebe go mu social media na nubwo akagishanga social media nyoni cyanke bakitari kirungi kwa kuba umuntu atarigena mutahiwe bashitama berekane cyo gukora okay abatongana n'abataganda babatakibasa kombeka kumwe kashate mbana muza kombeka mukatongana mu bya kuganda nyuma mutakijombe mbana mujombeka kumwe konkebi nebinte bikutekwa kubo uburihe manu burwanda hati kashata mu mwekano bwo bajiro mu kumorwenda kinana nena Rito joka kafu no yabe chief of staff ya fero mu rugo atwiyafire tukatwine brigade commander aha ari umuzi y'umugabe sate brigade headquarters bakumweta nanka Smith upona chaka uyafa uhita joka Smith akari yakosa America kuyizire akazayar kano bamukuza ya brigade hati uhita joka kuyafire ba abachori niwo bakuru munongo mmayi abaye bari bakuru abar next akabari kano okero nana Major General okero ruto ugwakari urara okero demo garye okero ruto hati barondo bakuru bwa chief of staff basangogu
kano okero orara atakuporofayinga ubwo kari mukuru wa mai CDF na kame okero ruto so bagezona ngo kuba maruru bari yabayanga aberuguru nyarwanda so basharaho bote yasibe nyama yahereza Smith yamu appointing chief of staff yamukuza yamuhabwa kano yamutabwa brigadier yamubwa chief of staff abachoro bayanga mutota wezo ngoja jechi ngumwana wa nyumwazi yogo abe chief of staff ritumtereza rizo hata abashija n'abakazi akareba kama bashabo nkati bakabifita burene batamuna bakazi batwiro mu kintu buri muntu ahari atandikire kuhareba nkamakagi kuri yatinda hariyo mwanya mbagweta ministers village hatugwakerarwa muri minister konka buri yabaye barumu bakabara ba minister hatina no mwanya bagweta hata bariyo tariyo na minister urukurarayo kongo mwanya gwaba ministers village mwena abantu batwiro mu kintu buri muntu ahari nareba nkako kandi bakuriramu hatiro oneki na rumbe myaka 9 ninga yagirengeza nanko unareba yo arugujegero mu rukiko Moses ari inko myaka 9 no kireba so batwiro mu kintu cyumwe nkawaza kubara imyaka iyi Moses ari amazuru prime minister's office no tekubarwa nubara nurwo norenzi hira roneka hatu bwa minister hatu mbakireba ke kintu cyabo hatu kwakora akakana banja kayizire nyumwazyo mutoto kugira koreki cyabwa cyo takoreki bagurura kubi haro ubundi kumanya general umwe bakaza kuretayaringa yanga kuzihe bombo abo kuba umugenyi mukuru akari umuhuzi amukorogo yanga kuzayo ngutakwasa kuterera muhuzi ki sariyo takanga bakakura umukora atagireyo so ikintu kucyukuturaho yene ina birendi aredi yemwe nabagira ngo nyonka guzebikade n'umuzima kaguzebikade aho mutawuni yambara hatebikade abamwe mbabyete bicuzo n'imyende kuzire nejo mundu wote yije kuzire mwenu ninka wakareba ko kwirwa no yamwe cyurire ko kubota hirirwe no yamwe cyuzo cyenyine mwenu umuntu twakuzagura kikade nibwo byandikire ngaho no kunkumura mbatorana no kunkumura mwenu umuntu noreba yagira atorukum yacumto munki ko mukikade kureba yaba nufumuramo ninga turukufumura kuri kwata fumwire nakubuza tekine cyazingayi konka ko kwakurira sirika mwate bwarabamu icyo kigarahanzo mpora hata bashija bana bakazi ebikade byabo mbera bwo rukumu ko kusindi ko turugira ruta sumbate ko kurwana barembo mbe ko munara abo mbiburi bakayikabagambe ndimi babura kucengana babona bakambaga mborore mbirwe rwa Bisirayeli kongesha yakaka babura kucengana ubwo gambo babura kumucengo ubwo gambo babura kucenga hata abasheyi bahika bakira butacengana umunara gwo kuba kombe kogo ari mukambu mugire myaka 50 ubwo munara gwa ubwo myaka 50 hata bari mu ryashatu nenga hata bacuruzana mbweno mazima nka Moses ari nkoneki yana arwana na nabanja no leta rupo ngo abenwe abashobora kirinko kwa no rwana no mukazi wawe bakareto mushiki uriyo mushogoyo ngo abenwe abagarakanisa ihano naranurwa orarebere tuko konka ikintu cyona nangwa n'ubyakuba ikizube cyagwa cyaro nabagira ngo bete ba elders bashitambe bacishobora mbeshogwa yohereza rupo tinshonga nangwa na vice president tuko tu vice president mwe vice president wiriyanga ati ateka kakuma mu Moses ari agambere iraroneki so ekiri kintu ecyo munara bwana RDC tukirizane
ngo hata mutandikire gambo mu ndimi and I knew it nkakimanya iyo kawashimanye manu ukireba kare nukireba kare kashnais naiza kwigo manya noho agambire mutayiwati atate atoyibara ati no urije kwataho ukashanga atakusindukwa ukatahenga rukuzikababuka so atogu musi yorarebire prime minister nangwa no babaro super prime minister no ha babazi go forward ukora muri biro mu helicopter y'amaye beje nabanje n'umusirikare w'amaye nakora mu defense wayirebire helicopter yakugenderamo ne yake yamaye office ya prime minister bwe abakabine sente nyingi kuba kwezire tuba kumugurira ka helicopter kakija bakera katuma kate shandire kujya tukakutahamu konka nagurikira umuyambaye ikiri kumanyisa akari hakaro bukokuru bwo kuzana umutazana rero ba John na Mero reba konka nubuzina kurigiriro ko ari kunyurura kuyagira ata kwa kwenda kagere kati akagira sabien konka bwero muranye ababa nyona baro mu rukiko nabareba ayaza tumwe naba kubacera kare bakaza kunywa marwa cyakita kukira because answer is no hirano neki kwarena ndakukisigaye kintu yata kubasa kwikiriza ngo ubwo mukaza mudumire akwato muhanda agira ata agenda kungara bweta kuzayo aheri tuba kwabasha bamanyirire byabusha tagura amajuta tagura byo kurya umuhoteli takushashura enjonyi takwa buri kintu cyona kureba baba namuhanjarum mubuze pe y'amajuta najimanya kandi nazimanyira yaha inkumisha tarazinga desoro rushata na rwenda kandi petroli tingujumanya tubasa kuzimanya swati nabaza kuzoma yontenera pade akagambo kagamuheru turukende akagambo kamuheru nagambe bugambo bingi Yes. nabajya ngo January neja kwika wakireba nkuko ataro preparedness ati nkwiturize kureba abantu mbara batirira nebigere mu January because nyonyi no mwana uwabira ryo kumurika 2021 tarahumurikire 2020 tahumurikire hati nande 2022 chance yabireho umwana wanje no warkwanza kai kunga batomwinire program they don't have that's one two nyineka hati je namba y'abantu aba vaccinated tekiri inkuru nangwe nembaza nubuya kora tikiri kikuru abo kwa nyineka kagira ngo batwa vaccinated obatwa vaccinated natekwa kwigura natekwa kugira ata kwigura kandi namazima nyunga mureba ubusungu biyawe nagambisa na no mariruvu January nagira ata nayigura obatuyigura obateza kakato batwateza kakato nagaruka nagira ngo by December man next month nibija ko bataka vaccinate ngire bantu miliyoni mukaga nangona naba miliyoni na nemtoro kinana abagize ngo front line nabo mbija ko bataka bagemire ugiyagira ngo ibintu mitwaresha manya imtwaresha tu a miliyoni district age bine babaretire dozi imtwaresha tu so na nemtware na miliyoni na nemtoro kinana nazo mbija ko bataka vaccinate ngire nagaruka nagira ninye n'abantu bankwateje ngo by force November 2022 kurugatwe kayo no mwaka banyuma yo mwaka gumwe abarugamba target ya miliyoni 23 nabwimbije ko abataka vaccinate ngire ababa because mbamanya kugamba ekindi ecyamuhero abantu abarukundeba mumanye ngo amashomera go bari yo mbagamba murga byamanje uri kugira ngo isingiro nambuza rwampara mwareba takumanya nakimanya ngo rwampara tariho nishomero na rumwe abakundeba mwerira amashomero nyowendi giribanda kuri uno mwanya gwa senior 5 tariho headmaster tariho basa tariho na secretary amashomero gakingire nokire by the way nishomero ya government kandi barigira umukutorana kuko amashomero gakingire so there is nothing that is ata abantu bakoreki abantu bine cyo gukora nagira ngo iraka abisirayeli after 40 years musa ari kubetoroza abisirayeli baketombwita bagira ngo bitu abwa cywaga bigota turekireyo
ranga ya huru kweto ngwita kwabo yayita musa yagira tenko ni gikwase Joshua yamwemereza yashoza hayibaye bakika yagira tireba ubumagizi bwabo ati hariya no hareba ati atariya no kanani musa kata kumanya ngo naburwo heka kilomita 2 kwika kanani sata matu ranga yatahuririra karyitu ntuzaguma twetorora konka kuyakurira irakaryitu ekoneja kwata Joshua kanani hariya buseri terari okay wabare mampade ndeba naza kushobora hareba shoma message zijaha ibumba primary school eriyo yombe kwa umurunya muyanje asumwe yose ndi message wenda to kugitayipinga echa kabiri wajuriza biburi biburi nenungi biburi negira ngo cyo mutuma guteka teka nico cyo muntu atoramo kiriho mu kitabo cyo kushukurwa ya Daniel abamwe barote bintu nebose reno bareba to kurote byo takureba mbene ito twina amasiko kaye naremu abo kayituru kutora ntamanya echa kabiri aba babire no bagira ngo government eje yenyuma no kuwano tusobora ko beno bajya gutina ibakuza abakozi ba government bakaba bamanyire kuguma za bugorobi mu majuga ya government bakazaza cyambogo kongata inare mu government kwizire yigura abantu nibazo mu majuga abo bagombeka baturamo wowe kitini sana banja abantu nibamureba nko mwana hati yo nari mu government kijiboneza abaremane batamu eminyeto ne batamu n'abaguruse babahira umugisha gwo kuzo mu parliament buri muntu wena nashiko mwene nanyenda kugambira bakutureba ngo kugayana kibi abamuntu babagaya babafereza umugisha gwabo so buri muntu reka agezeho akwatanise n'undijo bareke kugayana kandi amasiko gundi kubahereza government yito yiturumu eyine cyo bakweta structures nerga abayero C1 egira abayero C2 egira abayero C3 nuko bakugendana bagira amashengero mbena na ministry byona birumu so otuwano gira mu government ne twaza kasobotko twekiri kandi nabandi abaryo mu government harimo abakaba bari mu office ubundi bakupinga bakutera government abo kuba umukoresa interviews ezo barukora tubakubuza kandi y'ikibina cyawe okuza kuhereza umurimo verification yenda gambira bakutureba ngo cyo mwampade yanagamba tumazuma necuba ecyo kugira ngo ikitinisa na banja natekwa kugenda n'enyonyi y'abasirikari Elia Chopa eturo mu president's office eturo mu prime minister's office no baba rundugurgunda ejo Chopa ne yabere ne mutwara hata government yito yitwine yine bari bitukubara every security related hati ono nangwaje no mukanyonyi kumukutera ibare kakagwa government ne yapimire security ya buri muntu turigo mu terrorists twina bakwenda kututera so government ne kuba eshime kuba ine kibazo cyeshime kubazira mwena umurikiza muyano wanje pade nyenda kusima abo ko wahereze nteka y'abantu abakuteka mu kikubasika kunkana nyiranye ndagambira abo ko pade yanagambe bingi nje nteka y'abantu ko kugireba konka mazimana gagira government yitune basa wanonje makugira ngo ntwarumbe zampo bya yibanda abo ko batabarwaha wanera kuntwarumba rwampara tabarwaha nyoni nje kiri singiro so nanyi kugambira ico kandi kubereka ngo government yitweho ne basa umurisingiro district tukagira wevo yo kubanza twarwaza abantu igana 9 na mushanju tine wafiri ngo yitwa covid tukikigamba abanye no mbitiro mbururu konka yaba mbururu konka cyo tukakikora kandi turi hasharo kandi twine nanga ecyaha muhero umutegaje wa program nyenda kusima bagira umugisha gwo kuturikiza no kutureba nyenda kusima radio West TV West okumana umutumanya ngutuje tugambe n'abantu bitu kandi nyenda kubashoborera habwo district y'inkwebembera ebirone bikorwa nebyamani nabwo kwatanisa nungi itona chairman witaroni nabamemba ba parliament bitu twine minister wa Mrama nabandi ubo kuba no buza ngo sente zirika hitu n'abakushikayo bakobereta nyura yo RDC ni kora monitoring na supervision ebina ningamba nanimbe kakasa umwampade nani kushaba okuza kuzo mu mashomero gari ukaza kubatsa utakumanya hibari ujisingiro ushanga amashomero gari nakakora ikintu cyawe cyakora nyina hekizibiti kimwe hari umuntu wo mu TV West umwe warwire covid akakirira Nyarubungu health center siri nwoyizere na hero kujuruzi nitwisingiro tusima health sector actually tukije kutunga nemotoka je bayano bagambe z'umugambe za donation rastere message ina nimba bahurikiza ya terrorism murebe umuntu kurya harubaju mwenu home watch mwene yitegereza baruho kandi warete ntiga muhanda nkensha utakagikiriza kugikwataho reporting
covid kiruho nekita nabeshengereza mutezo bukatu abashomesa mutezo bukatu abazire mutebekanisege eshayo nakubaragambo kuhumurka bajya mu January n'abapi1 umanya cyo kubarabitereze ministry yo nebikora government yanyeruho kandi eza kuberuho n'abapade mwebare ahakuba hari henzuro mwahagamba ntugenda tuhasimura mwebare munonga ndamukizera wamiramo webare munonga minister wa wanareba program igikorwa twatana gashayi nakire kagenda zarenga mu nshaha 5 hati ndakika zukwenda kuba 20 nabanyine omu studio omwami Pade Vincent we bari kwiza sebo no kuganira n'abantu bareba niyo bwanyuma yo kwetwa we bari kwija omwami Habat Muhangi we bari kwija abantu batureba ntubendeze birungi mwe bari munonga team yo nitwa tukozere ni mwe bari munonga n'abantu Vincent Mujurisi murare kurungi